Hai teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan aku di channel Momo Julian. Kali ini Momo Julian akan berbagi video tentang bagaimana mengobati batuk dan membersihkan lendir pada tenggorokan dan hidung kita, yang tentunya sangat bermanfaat bagi kita yang sedang menderita batuk, terutama batuk yang berdahak, apalagi bagi para pemusik, vokalis, dan MC. Bagaimana sih cara membuat obat itu dan bahan-bahannya apa saja? Tentunya sangat murah dan terjangkau. Untuk lebih jelasnya, yuk kita tonton dan simak videoku kali ini. Jangan lupa ya, tonton sampai selesai agar kita nggak gagal paham. Bahan-bahannya adalah: pertama, kita siapkan jeruk nipis, lalu kecap, boleh merek apa aja, yang penting kecap loh ya, bukan saus. Yang berikutnya boleh ditambah madu, itu kalau ada. Kalau tidak ada, boleh cuma dengan jeruk nipis dan kecap. Bagaimana sih cara membuatnya? Pertama-tama kita siapkan madu, terus jeruk nipis. Jeruk nipisnya kita taruh di madu ini, kita peras sampai bersih. Terus yang satunya lagi, berikutnya kecap, secukupnya aja ya, jangan banyak-banyak. Lalu kita aduk sampai rata. Pakai sendok, terus kita aduk sampai madu, kecap, dan jeruk nipisnya tercampur. Nah, jadi deh, tinggal kita minum 1, 2, atau 3 kali dalam sehari, terutama pada saat kita mau tidur. Insya Allah lendir pada tenggorokan kita dan hidung kita akan segera bersih, dan batuk pun akan segera sembuh. Demikian video dari saya, semoga bermanfaat ya kawan-kawan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.